Abamenyi kurwa ase ekenyoro kia Ogango kegotoka ase bunge ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira nigo bono bagokere getambo kero kiaye omurayi oyo okorigia ekero kia obosenete kaunti ya Nyamira Jeremia Migosi ase okobairera obokonyi bw'abanyagitari nabo igo chindagera goika ase chinka chiabo ere kwenekia buna nkorwani bare omochando bwa echinda oyo obeire oiremeri ase chinsemo chinyinge kaunti ya Nyamira. Abamenyi abo kurwa ase ensemo eyo ya Ogango ewodi ya Manga nigo nabo igo bari bose banyare koba bakorwa ase ensemo ya gekano ime wodi ya Magombo nigo bono bagokere getambo kerekyo ase barure okoboria gochia sabarai bande batware omoyo buno oyo bokobasira abananchi bari babwato mochando yo wechinda. I go by the name Melvin Nyaboke, mmoja wa Youthness Empowerment. Tumekuja kuwasaidia watu wako na jigas. Na pia shida tunafacingi mostly na kuanga transport ya kufika hapa na pia kupata watu wenye wako na jigas. Tena kitu ya pili ni chakula ukosanga like sote wapiti wape. Juu tukiendanga kwa maboma yao kuwashanga kwa zile cases tumepata wao wanaombanga chakula. So tungependa kumshukuru Migosi juu ndiye ametusaidia tukafika hapa na transport. Na leaders wengine pia kama wangeweza kutusaidia wajitokeze pia. Aiga otore kenyoro ki Ogango gere wodi ya Manga. Egento ndairenerie mbia monaso mweshimiwa Senator Ito Migosi asokoleto obokonyi obo ne foundation yaito gocha gokonya abantu baito gaiga. In fact omujando oyo ore kirase mono ne wodi ya Manga ekoro kinga bara imbai yopi lakini Migosi mbia monaso gotoinyora gocha iga so Ogango gwakonyire buna bono gwakonyira aba familia amangane ndagera nando gwachire gwabakonyira amangana mariogo erinde banyari kugwena na baru ase kenyoro muchando uyu nura na ndura abeire twarutwara bara ibuna Jeremia Migosi anga muchando uyu toyo ibu muchando uyu nure kenyoro ko ira ni Migosi mbia mano asa gutacha bunya kogororoka muna gotokonya ndagera ese kiombe kiki mushimo Jeremia Migosi rescue team tuabere togotara constituency ya North Mugirango ntwatara burabu tokaenda West Mugirango rero no torega Kitutu Masaba agwadi ya Manga una bono twasibirie abantu batari bake twabakirwa mariogo na nyomba gali chinyomba cyabo cyakirwa mariogo emechande yera asire ekara bara ibara support ya gara abantu n'abantu buna mbari kunyara gotara bagenda bekorere none gasi egera banyore ngeri erituko bache gwekonyera gose bache kugora none sabuni na nda ubu batakeirwa bokonyi kurwa sabarai egera nari muchanda yara koreki nari